Kaisa kokthumnai hai khe ba kaisa social media ni nokphang ni mungwi Tripura hasteni kisaswk thana o FIR khwlaikha Tipra Motha bodolni adongrok. Obono kitingwi kwrak salo Omorpur Birganj thana o khopjak Soikot Tola Patro ni mungwi kokthumnai no FIR khwlaikha Tipra Motha ni adongrok. Borokni kok silchamungrok wngkha, sal kisa swkang Tipra Motha bodolni chairman Bubagra Pradyut Kishore Debbarma no podre pod kok silchawi koktwma o phunukmani. Abono chajakya wngwi bodolni adongrok kokthumnai Soikot Tola Patro ni mungwi Birganj thana o FIR khwlaikha. Naimwthangrok borokni samungno khwlaiyawi FIR khwlaimano kubui yapri naharya hwnkhe Tripura hasteo joto thaiono kotor choba wngnai hwnwi salaikha Tipra Mothani adongrok. Media person no chwng tini Birganj thana ma phaikha, omo hai kaisa virus wngwi tongmani chwng nukha, chini bubagrani against twi khe kaisa kok samani, bo sombhabona CPM party khaini hinwi chwng ma kha kakha, ba CPM party ni bo kaisa CPM party ni dalal, bo bibino against ba bubagrano hamya khe prochar khaiwi tongmani. O mono twiwi chwng chajakya wngwi tini chwng Birganj thana o ma phaikha FIR khainani bagwi boni mung twi. Hwnkhe chwng bono koinai muchungo chini o Tipra haphangni chini khajani takhuk tei bukhuk songrokno naiwi tongdi, chwng hakhe tabuk siring siring tongbo chwng chukliya. Chini bubagrani je against o kok sawi tongmani o borokni, o borokno jodi proshasonni torof theke action namani nukjaya hwnkhe chini thansani mari chwng phunuknai. Chwng bubagrano je khuk phaitwi khuk khengwi haiya sitra kok rangchao ba bibhinno akar khe haiya sitra kok samani bono chwng action o ma thangnai. Hambai. থানার দ্বারস্থ হতে বাধ্য হলাম, কারণ গত কয়েকদিনে সৈকত তলা পাত্র so call media person নামে, ইন্ডিপেন্ডেন্ট নামে একটা চ্যানেল চালাতো। ও যা কিছু মনে আসে মুখে দিয়ে দেয়। বুবাগ্রার বিরুদ্ধে যা কিছু বলেছে, নিউজে প্রকাশিত করেছে, এটা আমরা মানতে পারবো না। আর এটা আমরা মনে করি যে যদি এইভাবে একজন নিউজে প্রকাশ করে থাকে, যা ইচ্ছা মতো প্রকাশ করে থাকে, তাহলে জনগণের উপর থেকে ভরসা, আশ্বাস সব উঠে যাবে যে ফোর পিলার অথবা চতুর্থ স্তম্ভ থেকে ভরসাটা উঠে যাবে। যদি এইভাবে যা ইচ্ছা মতো বলে থাকে, নিউজ বানাতে থাকে, তাহলে তাই আমরা আজকে বাধ্য হয়ে ত্রিপুরা সারা, আমরা আমাদের রাজ্যের সারা পিএসে আমরা কমপ্লেন করেছি ওর নামে। আর এখন আমরা আশা করি যে পুলিশ প্রশাসনিক, ত্রিপুরার পুলিশ প্রশাসনিক অ্যাকশন নেবে, আইনত অ্যাকশন নেবে। যদি না হয়, তাহলে আমরা ভয়ঙ্কর একটা আন্দোলন করতে হবে। যদি বুবাগ্রার বিরুদ্ধে এই রকম নিউজ বানাতে থাকে, কমেন্ট করে থাকে, এইসব করে থাকে, তাহলে আমরা আর চুপ করে থাকতে পারবো না। কি চ্যানেল এটার নাম কইছেন? চ্যানেলটার নাম? ইন্ডিপেন্ডেন্ট, ইন্ডিপেন্ডেন্ট সৈকত তলা পাত্রের একটা, সিপিএমের একটা দালাল।